Umurubiri ukubwatia nigo kurigirirwa n'ebigori byonsi. Mbia mwana sana mwanchi muliyeveta seni kia Ndizi TV ne mambingi ya nandingo kwaligania asomorobelio wense iyo boncherelia strabeto kuimanya nare yagendete boncherelia ase sekte iyo mwanchi muliye nabokanda kutobuatia sinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabega sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website nabokotanya gwetera www.ndizitv.net iretariane Fridah Kerubo enda gusangana into asomoro video yiga chinga kiturabe to kuimanya amange kwego nabogosangana into ujumbe yagenge gwetera sinambirika basi screen yago otomanye ngayo kubwatia omuroberi korum Nimeto mwanchi muligereria amangana na manga berikaga korekana ekera litukoli igoro lyarenge holiday ya bene asabantu bari gusimeke metete meti mwanchi muligereria ngo bete gusimeka omote nabo kumanya soko bwati umuroberi koruna ndo manyenga kubwatikana no guchika kumura iwense inyora ekerenge kenene no koenekia nga nkolinda tole ogonchereria kwelire nakiye kogera litukoli igoro tobete tokoegwa libaga ya bene asoko eneke bunango simeka tole mete asense ito ya Kenya Mwanchi muligereria manye bona yenga cyugwa kolteri tukoli yagole igoronga igwasimike tomoto koru ando manyenga mbirengo kiriyo begeta soko ene kyanga ngole ndoro goncherera kwelira katoro chenga omara Ense Dr. William Ruto ninga ene kiringa goiko mwaka gwechiri bubere 32 nabe kagwesimika emetechi bilioni 15 igo sanga nencha somoro bile iga omanyenga Nara yoroche agendeta kwaneki wa sense ya Kenya ekerotoroche ngano na sense moyeli goliria mafuta aliabire rikomenta igo mwanchi muri genda kumanyanga asense mo ya gefe ya mentire akiro gutara kurwa sense me mugochi ya sense mo yende aningi kilioroche kegendete kwaneki wa kwenderi tukoli rero ninde no mugeni ase studio ante tendara mwaligania aratumanya na kyakorokwa ngayi yakorukoru elinde tobe tokogenda gusanga as amangi karibu sana Yamono. Asante. Karibu ase studio nabukora amanyu mwanchi muliyelia na kyokorokwa na ndenga yokorokoro Yamono Fridah seribaga Ense asamarieta nkuru Alex Nyancha Kennedy ngokora ase company ya Jafari Credit era somo chito bosongo ana bantu bechi beso mwanchi muliyelia yo torochega igale manga omubuko bongo ichirore kore ndeti metiri tukore igoro ne holiday yenene yarenge atimeti ya sense yango betoko basmeke mete igoro ne ulle yarenge na temete gusimeka mekeigo kyagera no maite inche sinkuru amale makeire na bere ingo simeke mete igoro na temete ko komenta mekeigo bia bala sana no ni tuma nchi muri eli tukuri igoro nto bete to gusimeke mete asense melia ibeno anto bete to kubatera na no mo MC kuru asense mechire kwa kyanga twarure mbusuro iyo gosi mete yo gusimeka na kwa kyanga to bete to gusimeka asense mochiri gosangana ncha somoro beliga elinde twemenya mange akondo mwanchi muligereria antitingo menyenga litukoli rero ni goli rengeli tukoli nene asabo nchereria ko rwasechireli ya malikiti timeti mwanchi mulirenga ngora taro le chireli etauni gali asinya mekoni kwa badiso kwanya kugerenya makuru ase chireli garia gucheria ari ngora nde nyama mu murana ari ku Josephat wate bucheri gochana mugorie nyama sana mbia bana sana actually no narengeke mambia rero obochori mbogenda takokorekana stinse mochiri mu director bobonjereria Zakari Mose no agendete kora umurobilioli anabo igo umuwaziri bobonjereria eme county ya Kisii nabakagwikirana mambia rero stinse mochiri nabo igo gosyolia umurobilio yogo chaka bene akeronga abarwanire bagendete kurwanire birugo asensemo yobonya Kerubo asensemo ya manrep women rep n'abantu bali bali no bolema iwo mwanchi muliyeria na sensema y'abasaye mbara babakwebwa igo ne kingaki abonchoreria kurwase kireli
bagendete kwirubira gwikirano na bagokwenekia nga ngochora bale abarayi babo abo barachikobara ase myaka etatere bosio inyora yesa chichiro chichasorgongo rwa Gusii mwanchi muri tobere tukugutalia sichiro antobe tutokora bocholia sichiro ya daraja 2 chiro ya Masimba ne chichiro chinda se county ya Kisii ase babere bagochora abarayi babo abo bako barasi myaka 5 eribosio korende ase chiro ya marikiti ritkolya rero niko babwato bocholi bwa bene asoko nike bnango chora bale abarayi abo barabe bako bara ase myaka 3 eribosio korende mbaba kubuli wakwaneke nga obocholi bali batenere tobocholi asinse mecho babe bako bamaiso kweneke nga obocholi obungo kolekana buli asinjira yo boene na boigo obwasioko ande deto so asinse mo yakabere ye studio tumira neno muwaziri bobonchire kurwase county ya Kisii atomanyinga ningi kerie togane tie koligereria asense meli yobocholi manchumuli ento chitobe togo kubwatelia ne kyobocholi bwa bago kolekana ande tokomanyinga ababuimbara bya bakolende tumira no muwaziri abika gukwana engwana ya bene atomanyinga ningi kegende tego kolekana asichinse mecho ni haki na ukweli. Sisi hatuna mengi, mimi ndio presiding officer na niko na wasaidizi wangu wawili wanakuja na maafisa wengine wako. Kwa hivyo tunashukuru ya kwamba nyinyi ni watu wa amani na mtapiga kura kwa amani na maliza kwa amani mpate viongozi wale wanapenda. Sina mengi. Ningependa kumshukuru waziri wetu ambaye ametusupport na ametuongoza mpaka wakati huu na unaona ameamuka kuja kuangalia vile tunaanza. Asante sana. Mmekaribisha. Asante sana. Back to the returning officer. Bwana presiding na wale ambao tunasaidiana nao na wananchi wote, wanabiashara wa marikiti. Amjambo. Amjambo. Niko na furaha ya asubuhi, siku ya leo ya asubuhi kuja hapa kuanzisha hii mchakato wa kuchagua viongozi wenu. Kwanza wacha nilete salamu za His Excellency Simbalati, anipigia nikamwambia nakuja hapa kutana nanyi. Amewapatia salamu, mmemsalimia? Akipata wakati atapitia hapa aone vile mnachaguana. Hii uongozi ni wenu na tauni yetu lazima tuipate. Nimesema sio mara moja, sio mara mbili. We need to change our town. And inaanzia vile tutajiorganize. Najua nyinyi ni watu wazuri, mtapiga hii kura na amani, mchague viongozi ambao watawaongoza kwa miaka 3 ijayo. Tutafanya nao kwa kazi ya serikali yetu iko na uwazi. Tunataka kufanya kazi na wanabiashara, tufanye biashara zetu na uongozi ambao mmechagua nyinyi wenyewe. Mlisema kuhusu wanasiasa. Wanasiasa ni ajira. Nyinyi ndio mnachagua viongozi, sio mwanasiasa. Asiingilie mambo ambayo ya wanabiashara nyinyi. Kwanza mimi nawapatia hongera wanabiashara wa marikiti kwa kujipanga. Naona vile mko hivi mnajipanga. Na mtafanya uchaguzi wa amani, tupate viongozi, tusherekee pamoja. Hata wale ambao wametolea kutafuta uongozi, mtashirikiana na wale ambao watachukuliwa. Na kwanza wacha niwapatie kongole kwa sababu mmejitolea kutafuta hii kiti, kuongoza watu wetu. Na marikiti itakuwa moja wa soko ambao itaangaliwa katika Kenya hii kwa sababu uongozi wenu. Mimi kama waziri wenu tutashirikiana na nyinyi kila wakati na tufanye hii marikiti yetu, hii tauni yetu ikuwe bora ya kufanya biashara. Sitaongea mengi. Tutaongea mengi wakati tutasherehekea washindi na wale ambao watashindwa tutasherehekea pamoja kwa sababu tunataka uongozi bora. Si ndio hivyo? Kwa sababu ya wakati tunataka
Uyake gima omwanche omurigereria oinero muwaziri bobonchereria kurase county ya Kisii oyo bakagwikira na sechire yo abo igogosyoria omorobiri obogwa kachikura Ense mecho sobochorio bobogenderete kondento betogukubwateria ali agendete koene kigwa Ense mecho goikatwa berto konyora ababui kondo mwanche omurigereria toiranega gase studio ase mbwate omogeni ase studio oyo rabekwa gotomanya amange igoro yeni bometekera umuntu nararo wanchitikera umuntu nanchitebesa actually naende kera mwanchi muriyeria Alexa ko igugora yebesa imetenga niga konya gosimairi siko gari akondo mwanchi muriyeria nga tanga ebuye katokonyara gusenga besa elio konyora teri gochiye isana gwakora ibintu birio oganiti ngoga ni orogosirwa korwa Sandega elinde kwa bagoko egendelia no bwato bonchire bwago tete kogareya no bwate kende kilio tete gokora no bwate ubulimo bwago tete kolema ebintu birioganiti kokora asuganiti commenteru ebesa litkorero Alex na chigotomanya nga asensemo ya Jafari Credit ambokoreri bwabo mboro byobo ngaiba kwena na chibesa cyabo goche ando manchumuli no mete barabuye ngato kwena na chibesa bosa actually lakini ndo betogo sanga so murobiri kitambo to koreshinsa chiricheito abakonyaranga omwanchi muri oberega kumanyanga na kimo kwena na chibesa chino akorinde kora tomanyango igoro ya Jafari Credits ndiya chagete ndenga imuriga igasoro kongorwa Gusii mbia mono Fridah Jafari Credit ya chagete 2020 ngaki ya covid lakini toga cha operations 2021 ngaki ya kurukuzohari credit ono tuka change ku Jafari Credit because Zohari ntobwate company ndekoro ku Zohari leasing bwate eliete elimu ono tukarora se center group of companies eliete eli iko confused so bagatebanga tigato to change ku Jafari Credit ali Zohari nerera agendera kolega cia Kisii to averi in operation since 2021 but it one at go physical offices last year. Okay. Yes. Mbema no sano mete abantu amwanchi muriyerio risiko gali taliga gasoro ngoro gusiruka anto metenga kora sensemo ya gukora se region ya Nyanza andi meta bantu kora se county ya Homa Bay Migori mbagende takubwati omorobeli na ndi mbaga ni kumanya igoro yobo koleri bweno akonde kara goteba Jafari Credit mbokoreri kiboli mugo chimwarwa so Jafari Credit igotokuru chilon ochiase civil servants civil servants mbali abakori emirimo be serikali na bali bakora se some parastatus chiritwa saini yemo yuna chirocho county assembly 47 na county government 47 na national government so na teacher service commission ntobwata Kenya Medical Training College ntobwate nichi parastato chinde chiroto bwate mo yuna chirocho atimetinga amete Alex abantu nabange bakoganya chibesa timetingi gekogera mochorete nga muko wakina bakoli emirimo be serikali abarimu KMTC ningi gekogera mochorete riswali neri con Fridah sote via abatoligereti ngata chorete ndo nachora marachora lakini rende kere company nebwate abantu balieta getego korere gasi ose customer chia etageteti ono Jafari Credit ase customer chirito tageteti echi arenge civil servants na mutwa mwete kora products chiabo irinto nyara ko bachilon na nderende ababande batali civil servants in fact no chibesa chire ndorate banga bali bakore biashara byabo barobwate biashara ebinene bali getabantu namba konyara gotwirana libesa para umbanyara gotwirana chibesa lakini asaboni ge company yaito chi product yebwate ni cha civil servants omete no ekere into kego chaka goikora chakera somewhere lakini ngaitenga mubwate mirobeli gochibosiga na korigere no nabonchereria baba kabake mbye mono sano mwanchi muriyeria ni gatogende gusanga imiyo murubiri bwense yo bonchereria astogende gusanga nere Alex Onyancha korwa sensemo ya Jafari Credits oyogende gutumanya igoro yo bokoreri bwabo anomono korwa asorgongo rwa Nyanza bunaberega kwereranga barabwa batani babo bagokora emirimo n'abakora emirimo be serikali n'ababwatani bande kurinde nga amatuka yabo syo mbachibobe bagwikirana abantu bonse umete chilon cyara twarire cyale
challenge sana mo especially umetoka nyaranga kero montako yelon na bako humble sana timeti kero yekirenga keriyo koira na timeti ngakimoko nyora mwanyo renwe challenge because kero ngusanga abantu bari bako offer different credits gocha same aba nyabiasara mostly size bine bintu bikongete ngobele challenge kwa nyoru montaka gotaitinda onye nenda wene tairani ngakinere mu agree ta wene tairani eloni eyo atumeti inubuna mu aberi moko akna bakoli mirimo be serikali Ense meyo abagwata ni wali gwata mukobwatira na bonsi timeti kwa mwanyore challenge asense moyo ko irani chibesa mbia mono asamangana loan especially loan and loans ne baba kori mirimo be serikali ne bwate challenges chiae sine bwate bitango bya ya soko irani okorigereria ase check off problems itokora twara mono anchiringa okonyore serikali ekonyoru koirania especially chi county lakini ibina twarigereria matukaya limit yenye erange 5 na koruchikura chiera chi county chinyinge nchirigo delay wakana besa lakini ali maega wakanyore county ekobekera mitinyebere tatu ene bamagocha kubairaneri batwari ntokoro kasi gesungare as lakini bono rero ankote mabare bairani aso bwana na anda stilo ni echeito abakori mirimo be serikali mbali kurusi pesa ya muguko kero mutinyi batoiraneri igo bakonachwa kubase payslip yabo sikuru aso musaro bono inere tokonya ta keigo aso minimum ya yo kuirani chibesa igo taringo montara nyara chibesa amanya ko enda chikuba deposit richeino aya goikabona na chukero mutie challenges sirito gotwara ase bari tokuru check of products ne ringa konyorora abantu ba design gas so muntu otene ndigwemeremo ebintu bnebyo na biragerenga pesa yetu tebasa koirana na twaganiti lakini kero mukori mirimo gwe serikali agendeta okore gas yae muchando tonya koboro era ikirarende wamwirenge mirimo ya serikali wono tigandara yitiga ntimoke na kimugo cha mwakora nyekabwa telon kerabwa teloni ataite kotikia mirimo ya serikali gosateneniu ase form ya itali ntorigetenga as much as okoirania loni onye togotwara muchando nde na accident ose bati mbayo montasire gostanyare gokora mirimo insurance te konyara gokaba so egento gekoba bankeringa iga kuikairania bese ejo na ndento gendere komodai biamana sana nimete mwanchi muliere yakumetinga na kiako nyore loni igere no mukori mirimo be serikali kero kende ningi kelimo korigereri mwamanya ko monto yelona ngorigereri tore engakiri okori mirimo ase serikali baro bale permanent ose bale gasimba kenga kio kori time yake 60 years kine serikali baro bali kiri on contract bali kiri myaka 3 ebere oyo 5 ande mbaro contract ya betari buya kotatigana ali keringa amatukogete na gendera gokora gasi so ngorige itore engakinga nanga kyotigareti ase mirimo yao metinye to begete 96 months tonyara go spread eloni yao nyakonya chibesi nyinge so ngorige itore period ngorige itore payslip yao torige ligo seno bwata ability seno bwato konyara ko imukilona kyagera serikali netetinga to konyara konacha mufanyikazi more than a third ye payslip yae so ntungorige tora third kige gotigara igoro ya a third toko committee aselon abakori mirimo be serikali mbamanyeta third ningi toko batebigo bara understand it sana ngonyorole totebe bina abantu mbarakera bakoina na chiloni chiga ngonyorole barabungoganire bare basebo bakeke wango gete abamanya kwegwa chibesa ai watebire mu kurigereria payslip kero kende mu bwate limit omuntu koimukia elon for example konyaroro mukoli mirimo be serikali yakori 50,000 batata gitelo ni ya 100k ngakimogo chimwarigereri limit ye ntu tobwate minimum tobwate maximum minimum yeito tobwate ne ye chibese customer koira ne minimum period yemitinye 3 na minimum amount ramwe ne chiribusana lakini ntobwate maximum ntobwate maximum period ntobwate kero ki maximum according ngoliga itoro mushahara emnoro monge na gutwara chibesi chinyinge na otoko achi milioni mpaka isano mbia mana sana ekero kurigereria gaiga ase county ya Kisii for example omonto
ne county are gokoraga i county ya Kisii muna ebo no godiri no rugongo rwa Nyanza ochire o maybe onyorire gasi county ya Nairobi na kimogo kora that transition because in ne county ya Kisii mwari kumubwati koro e transition yego chi county ya Nairobi rene kero ese account kero motienyi account Jones pina all payrolls chito to bwate mo ina chirocho goto abare kero motienyi akitora ero kento to kero ke osengo to abara marieta e employee bonds people to bwate chi customer to bwate ase account yeyu chibe serenga batotigare tirenga to kobanacha kero motienyi bakero ni aya korereki ya rire na ande se payslip na rongo korereki korokiere obuja bwa serikali no liko account no liko national government e payslip ugera yemo ige korokoro Greece Nairobi so no transition bado deductions chirichiao kirege ntage kogendera koboro endo yoga kira change labda na sawa kolegas no mushahara kwa kwamento ne job group lakini ebinto biri tokoroka deductions ose ebinto biri kona chikoro ase payslip na chilon savings ebinto binde yobe yubikogendera kutigaro eke ngwateba nga nkoligereria more payslip ekero moko monte loan akerkene ngo mukemare egetambukiro gyo go verify the information yo monto yabaire osine yeke ne ere in fact eri swali likuwa boli ina ligia sana asokoligeria abantu be payslip kyagera iga maega chibengi chinyinge nchanyore tomo emechando sana asoko abantu chilon batabwene ko guchilon ono go nakia ko era chipero chigo tokonya sana oko ngo verify to kurwa se system ose payslip ngo existiere yo ndana bara fake payslip interview yo gatoleta bado ngochito to verify to aso ase system to arigerenga e payslip ne korteki ne oro ande kwa se storage payslip usatu to arigerenga ko muhega iga edeni ne oro ya bande kwa bwate ne titu gwakana kera abafanyikazi mbaro be serikali okonyora bakoenda banya kungaini kwanyoro chiro tene ni rero ni abande kwanyora na pali bande na indike to kubwate to konyora ko babesa so ngorigere litore payslip yo sembiere ande ngoira tole bintu byago cyase employer yago so yokorigete otobekere loan yo ase system so goikari kera to ikiri era munyana bagorate yo tani mfanye kazi itobese lakini totarai kororo konyoro ni to abanyana to ikire komai kerekene kero monta kwimukie loan iga ngotwarare guarantors ntu yaya ntu yento yoka to korigereria eko depend ne employer yabo mbare bagoteba nga ntu mufanyikazi yitobega askero ko mwachi besa ikaye form ya HS story to nyara ko mueteria customer signeri ko basi human resource aroro gwenda eroro mbale bagoteba ntu as long as customer sign the loan form keregento kwa rete bintu byae yabe kwa system so igonto igotwara guarantors ntu yokotwara referees are not guarantors referees no bali bakomanyete etoko babe korora se form because ntonto bwate insurance policy nda maybe torakwanira after break about oneri bagandi yotoka nto bwate policy insurance na bora nyore twakeire your next of kin taligo toka osetwa keire one of the referees bako bababere so that twanyora ko bwati bintu byao in case a customer esire osene incapacitated de bintu binde so na toranyara ko offset loan yeyo ekero kulire ngo bakugukwanira nga omete umuntu nabakwenda imukie loan from somewhere oranyara rendo monto yo of course na imugetie loan ko tatabe kurwa saving kende lakini ogwakana kwae ngoro kikore na agenda gwakana lakini tara kore loan yiga na ndo mikekire naga neti chibesa korwa simuri ne kimugo chimwakora abwe to bwate chinchira ibere onye customer ke bwate ntokoroka ability oso ko uwezo yoko imukie loan ka tigariti ase payslip na vera nyore nga na we customer ko na 30000 imukie loan lakini bengende ko mona cheru 15 chiri chati kala 15 abagota bono nje nache chiri busano orangeru 200 ko harore ase 300 so na ndo gendere kutigane 10 yo nto bwate credit limit ase kere employee in case tabwate any credit limit osetabu ati uwezo bwo mukichibesa na bato kwenda torigererire ngatigare tigaria sako nacho ntonyara kumwakanira onye tokonyara kumwakanira deni yeyo tumwakanire eroni ria igoro tomwe togendere kumunacha
tokore ntokoroke buy off. Okay. Whether mangana yeshibesa na wata mangana amange when handling money, you should be careful. Ngonya rode mbararo maybe baimogeti chilon tebe korwa mete squeeze ense agendere go change. Metandao yekerera na bogotumike simu yago konyora chilon gotumike simu yago nabo buno murubiri yole tone serikali o hustler fund nabo koimukie loan kero kende ngakimoko cheki omonto yigankorigerere more records chae chi koimukie loan kurumaiga ga mutara approve loan yae. Ndatego umanemboringa ngokora tore CRB checks. Okay. Lakini ntuko ko kerogo compeos kero kurige nechi bengi chinde eto bauti nere nake ntu ibintombire bikebe kirtai kurige limono ede nero ranyore nga ele customer ya defaulted ende to gwakana ede osine yeri usarasi na bora nyore ero ni inenke ina batora ko echibesa lakini elo nero enene na ono gochakera betinye ko geno na gochakera 500 ko endera ko 1 million million ibere isa tokero ko customer ko ko check sana okonyora na bwate history yo default chilon cha bande na bora nyone ntogoko lakini CRB nero tutaikuriga limono tutebe akaroni keru 20 40 beso babo ko ke ngo sinero ni tatenye million ya mugose na batora koe lakini kero default tie loan yenene tutebe ko ne bengi gete ega ko chibes chingia ukando ga default ngwachi akana na bora nyore ntoko yirigere lakini nde CRB nto asetole bwate 10% ntoko yirigere mon ege nene customer nyege qualified as a payslip na ndege ndo ya kabere konya kwa yetu eloni ya beki usine metinyaro baini twese ko check tonyo to ye quality na nde no ege bwenta ko bero metinye bere yari lakini teyo ntoko kwa besa kwa sababu elimite ede nero ya bando tarakora otarakora utumiyete chinjera chimbe otaye akana kero kurigereria inu asense mwino ngi kora umete like chiloni chinde okonyora nga ekero gwakana obwango bwabo gwakana ngo increase your limit yago asense mwino ne kyo monta ko increase limit yayo intwe tali bwango bwago burago konye kwa sababu nyagwete tie loni gwakana for 36 months okende to kona chwa se payslip njera te yora nyale gwakana bwango kera chibegete na chiko gendra kwa for example la tevire na imokiri loan ntetenga kana in 10 months maybe a saida soliane na bwate a business yana na bwate yande tere chibesa ntetena ndi nchiko imokie stock mende ndachanga kana chibesa ichiga 10 months chiri chitaraika na ndi mbate bi moment loan bate moment chi zaidi chibesa chiri mwangete na kiaro mokoliye na bato comment kulingana au long waka ni chibesa icho anya waka ni meeting tutebe 6-7 go chigoro na wakonyora chirwa kanire kurmaega na wakonyora chiko comment ra go chimoto usina ndonya ko bwate extra ability as a payslip bona mo chando go choba chiloni echi eto bauti nere nene sana as a mangana check off na SME kero check off ni ya mfanyikazi ya ondebwenzi na hata serikali akona chikorwa se payslip osekorwa se employer ne SME ne linga ayo manyene mno na biashara kwa chiko imukie loan korwa se bengi chiro ni echibere to bauti ne ronga SME oyo biashara na bago kina bwango because ya risk chire igoro na bako imukie loan akane bwango akore expand biashara byayo lakini ayo le check off ere tima ya kinda beka seke Gusii ge bangiri asenjera gete teri raisi konya koye twist na bono tote bonyo ko mukire loan ya 5000 yani ya use ya 5000 to kona josen elibu okora semeti ni sita to konya ko mento go ya sagatima unless wakana semeti ni tatu libagali ya tokereria topa okay oranyara ndege gasengo kore gasi na mentiro chibesa na nchibona ndete chibese china mentiro mona chelo ni inere bwangu ndoko nyara kya ntwa ligete contract nae elo form nae tukaicholinga tukaigwana tubandoko na chibesa gete aseno ngete so check off eminete ngana ndekero gocha unless to ye
twe akane toyebwatani ne chikwamentwa tonyale kwa chibesini ngonyale kanere na babado to komenta elonyende mbia bada sana soko eresreigo ante tora watera so mutimo komukego to kwira nanto bitogusanga amange ambia mano sano mwanche murigereria bugetaseni kya Ndizi TV ni gotogendete gusanga ime umurubire wense yoboncheria asitogendete gusanganere Alex kurwa sense moya Jafari Credits oyogendete gutumanyia igoro yobokorere bwabo kondete tora so mutimo komukego to skatonyegera kwira tora seke kekerebosio elinde to bitogusanga amange. Ndizi TV ubwansu bw'omugusii kwarigirie obubwenia asumuchando bw'uburwaire obere kugukwiranirira bono Eva Health Multidynamic Hub ni kampani y'ububwenia kurwa sensi ya buindi yikurwa mariogo yimete asamarwaire amange amariogo ayo niga kubwenia amarwaire buna oburwaire bw'sukari arthritis ulcers asthma amarwaire ya komenta bagaka chinguru chubusacha ayugusibya bangina enchera y'urwiburo ayakubwenia uburwaire bwa sickle cell anemia ayugutanka uburwaire bwa kansa boigo uburwaire bwa prostate asabagaka samalitanguru kudankani malitamulias gonde omulisia we kanisa ya Tonga SDA Church kalina iwete Eva Health ya chire ase Kisii igona atendije clinic yabo abosongo ase family bank kanga malioga pressure na yesukali alafu nayo ulcers malioga kana tumiete na bona tumiete mwatani 3 months bona onde chinguru bona bango kolega siane in the normal na dental korosa Kuruku Helen Mura na chitega se clinic Eva Health ga bosongo ngaira mariogo aria beira gokonya mama nkuru January rwarete stage 4 cancer ye cervix igasobono iga obwenire buya igotogotoka ase amaga cha family bank second floor room number 07A. Karibu sana Eva Health Multidynamic Kisii branch, sound health as part of financial freedom. Yani mami utana kongoki muna ngokirira yaro marago bakara ache buyaiga nuche ndiyokora to kwana kendi yose ni taro chinganje mama umwabo olitari mwana toramugambere nje naye nite ndatokirio nite nkwe na lete beshen bonango wike oragwango bana nyabeta Spexels Opticians abubale si clinic kiagudika imeyo muchukisi nkurwa barabo korali ao asamangana ya maiso na konie birole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neizeto nemeronge tano na boiga setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote.
esukuru y'okwegerya oburundia bw'ekigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera obya ase ebirengo ao by'oburundia bw'ekigali nabo kwegera ekirengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV oburundia bw'ekimatatu kya 14 seater D2 PSV oburundia bw'ekibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bali n'oburema bwigomba bwate short courses cya BCD na B executive obuye bw'okwegira na Rocky Driving School mbulya buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakichere cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya omwaka omugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurigera y'obusera bw'oburundu bw'ekigali gya NTSA bwigo nkwegirure asense mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo Gusii asebali imeyo muchukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiwogi Junction na boigo asumuchukil Goris mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasi gya form 4 mwake simi umu manager Rocky Driving School. Obulimi nobonda nyoro morobili rasembe no morobili bubulimi nobonda asto chukwana igoro yebimeli gati imeli bitora chikoba to kwanira aso morobili iga ntokwanire kinyanya tokwanire linagurie kegusi linagu liekerero nabo igo tokwanire cabbage nabo igo ntochikokwanira anda kento chikobeka mangana abira atatu igoro ya chi strawberry chire aso mugondo iga abuna morochega ndobwate kinyanya chitosimeka preparation ye chinyanya koikoremo mugondo o prepare obe smart ko ndobwate chingoko na chitogosimekera ebindo byite bingorigere limugonda tosimekerete abuoyo bwetuko na ubotokonyete uroche chinyanya chireiga enyanya lituko litanganie karagwa prepare wakebikama gobeka obuoyo otube oiraneria maraba kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire eduka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi cyonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paint no chire babwate chibord ubuna chips boards MDF boards na chip boards ebintu au byokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chingulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore all sansura building angena Kisii main bus stage guswa Kisii ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Byamana sana mwanje muri beta senike ya Ndizi TV nendengo kwaligania asentunda ya kabere achinga kitogendete gusanga imeyo murubili bwense yo boncherelia astogendete kumanya igoro yo bokoreri korwa sensemo ya Jafari Credits togendete gusanga nere Alex Onyancha yogendete gutumanyia naki okwenyorera bokoreri bwabo asenchera engikeranu kegima
Mwanchi muli anapokwenda kutubwetea chinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital abiga sensemo ya YouTube wetera Ndizi TV News asensemo ya website nabakotonya wetera www.ndizitv.net nko kwaliga naende asentundende elinde tobeto gusanga asobwamo akorinde Alex nabokora tatebi chitams ekero ngaki mugwikira sense monere situation inchoro chigwikira mwadu away with this loan in situation kichire. Okay. Loan ye ito number 1 itora rusi ororo kere customer ya totebe ya code wakana ni kwa irete loan for 36 months or 1 year ko kora wakana loan ye ita koraki te ko bororo nande egento gya kabere kere customer ya sirire bati mbaya at that point ndo chiko die family gose walitwaruka gose guarantors balikwaruka guarantors bati asente tokoboka referees so ndo riko badai besa chibese chyo insurance ge gotwakana because chidon chetonchire insured lakini ndekero koigwa mangana insurance ge ko insure ntokoro ke risk so tari go insure evento biri okora kimakusudi totebe kwa resign na wanja ko resign so gabuna gukwira ni loan totebe kwa butiru gabu insurance tari go cover so insurance ge go cover kere customer ya sirire bati mbaya osasi nyuko kolegasi osatware in form of disability ekogera tanyara ko kolime rimeri agakorire so gari naritoko waiver some percentage ye loan ya koirana in case of a disability in case ye customer isire then we write off that loan akabiri ko kwanire bintange bibere bitatoga buna nagende kubwatya ekero monta resign rie gasi still nabakwenda gwakana loan ye resign rie gasi na inde terms cheni mwabeta muko agree no uri umurigete mirimo akero kende ngai mubona mugochi kumubwati kegera monto yo number 1 mumaiti asamenyete ngai mugochi kumubwati ko rwabakana loan ye biamono ase komanya ase form komanya dora ase customer menyete ngori kara samenyete ngori kara information ni nyinge customer ekoru otore mbakeke bande kora tatebi gati information ekero umonta koru nereye ekera tete loan kera ko atagete loan ngorore personal information address yao asokore meremo station work station yao sei nonkai up country address yao ngorore next of kin details chia abantu bali bao information imuneyo ngotore tiri nyinge mono at least ngomanya more na kimoko bwatio monto yiga omonto butirwe gasi uchirenga no roche stress yo ko butwe gasi duration ingana na kira inumo komwa elinda gendere kuri maybe emiremende agendere kuri enchira gwa kanelo ni yenu advice ndabase kwa ndae ase bali baturigereretie kero bwate loan yende yonse netabe ya check off kwa ikirenga kyotanyare koirani gose ebintu getebi ebitango getebi abeire byogozuya koirani loan yeye to basa gotama elo gotambe kero kya peniri kwa genda sori ogoete chibesa kwa mweresanga ekeneke kyambereire tikonyara koirani loan na kitoranyare gokora nyare ko koirani loan gose ngakyora nyare konkorera e period yo ensukeri moto osonkeria bese ndabe nkoirani kero motienyi so totebe kwa butiru gwatene ni wemeremo ikinento kiaba no ni nto abanyene tutaka nitikebe na ntwari twagwete chibesa kyagara kero gende to koremeremo no nyara gutwiraniria besa na no nyara gutumia besa iria gokonya so kere nto mune kyabeire what we normally do ayo manyene mune employee igogo cha setore to nyara kuigwana naye na kyora nyara kuirani chibesa echi asama tukali utalie gas kera batwirani loan yeito naboranya rego kobe kwase otanya go access funding go chimoto so nere buyoche kya no gendere no bugima bwao no gendere ne biasara byao ande go semos kona no nyore gasie ngao era ko gani na ndo chiko mukielon go konya gukora magendero so what you may need no go cha setore to nyare go kora ukoigwana naye nyare go twira ne chibese icho kerkende monyare ko review terms chino nyote bete loan yiga ne mitinyi komia gwa kana sayo butirwe gase bete yaya ga kingumwa koyo monga kanilo mo review okay ndunyare ko review kwa sababu circumstance kia monyora
tebangete kia tebangete gotene gumiremo ose onyo resign tokumankia getaka resign so ebintu ebikero byabeire enko understand tore to spread alone kulingana ne customer nakiko nyara koirani no yarenge check off korwa sense moye oyo murigete emirimo kerekende ngonyara muri noticing umutinyo yiga nduri gochakoba amona so and so kero mutienyi chi payroll chiringo to achire report esi customer chiri to bwate so gokonyore customer ya teneni komanyore ngumutienyi yo customer gete njakoraki na teneni tugumo shahara so twagenda batote yi information reason why customer ya teneni so onye otene tugu temporary na tokora mwa time bakoirani wegasi kega nko gubare chinga kicho kweresa onye teneni weringa atairane pi na aronko manyatore information onye ne contract ya yera ngomanya tole na ngotika tole metienyi etatu mpaka 6 ase pay slip customer tara retire ose contract ya etaraya so metienyi into ikona chalon okonyora ngeto yetikete igoro so that the customer nere nyoro mushahara wa once na tonyo chivecheto mapema wanje muri eri akumetinga ekerabo chakoye loan yiga umete abantu mbaroro bago questioninga loan yigo gocha okuya ngyogo chigokorera akwaba maybe quotation kwa ba breakdown ngyogo chigutumika Jafari credit ngo kolerebo nkuru financial advice ase bali bako mu kichilon ande baganeti korwa koegwa advice financially in fact their customers barabaya bagote bingo mu kinde loan ngo korera neke na kiorocha was advice kiora orange so normally nkuru search financial advice on what you are going to use chibesecho but intwe as a financial institution normally gotoko ba chiloni yechi para ba banyane ba chikoma yangi ba gokorera unlike SME chiro chiko ikori kebuya biashara bya gonka ibire ngiko chikokorera ya seti go chikogora osne stock go chikomenter intwone yaito ero more ngato kwa chipesa because of what you know what you are going to do so okonyore to ko loan as a payslip aya mwenye no banke ebiasara bya onge gocho koya lakini kiroka netida search financial advice normally nko ba advice story on what ngatu bako invest ya njeni mbota around mbota success stories ya abantu bali twakonya ndi nabara ukibiashara I know one of what is school somewhere nimanyete oyo mukorani ka was in town nimanyete oyo nde okora boda ande bara bakoli mirimo ga serikali bara bakora farming kosobolimi so nimbwate bake bali ndoche ngabachire twakwana barabu batarira chibesa na no manyete mbale kwa ire chibesa no hekero go chikumwakera nga ebesa nkwanya orete tago akano esimi lakini iri tukoliria no mali togote abantu atokuru gose abatokwana na chibesa customer kereta gete chibesa igo konyoro ego wakera kerenza okonyore esimi ya tara wakera itukeri igo chibesa nakorete anyorete so no mali nko temotori we advise our clients so that they watch a story we give them financial advice na kiba kutumia chibesa lakini talinga batochie mbia mana sana manse Maria na naganete ko manyanga asense moyino kero monta chire ko chibesa for how long ya gukora omanya konyara chibesa chire okay ntuna bora apply rero nyore chibesa rero normally gento tokorigerelinga epero nero ngoraniere abakori no vesera kali mama etinga ngitomine tukere epero yekoran in fact ndire gosiekwa na ndire igoiri naboni ga totebe TSC na togo kana litukerio account government wakana tore litukerio ebe executive ebe county assembly some government ministries lakini inchire tokoira litukerimo bakabire chipero linchira agoteba ngari tukochilon chiko bekwa Monday na Friday so which means when you apply it on a Tuesday bakoganya baka Friday when you apply it on a Thursday on a Friday chinsa chiere bakoganya baka on a Monday so such payrolls na chichiko delay yake but normally into chilon within 24 hours to approve it to process it kirento and then TSC aronere bwango because enini ya very tipe a customer nyene ose mwarimu manyene agwa approve your loan
ero monyene ya moro kimba kachibesa irenga koimukia matukari ngako nacho irenga konacho so tipe nere bwango mono then nabanda ateno even the county government chiri bobe mbia chire ne chipiro chine tari to gotebe chire ngora na machika abo bakoreteki baetetias chipiro baragwa banyene bakoreteki bamanyite na seki ngikeragera umuntu adile ikonyora chibesa apart from kurigereria period gosenere ngosengoranyera nkonyora uri customer ngokora tore ntokoroka chi customer callbacks no malikero wa apply loan head office Nairobi ngwate risk compliance yeito yo wakira chi customer kosi loan yeitra ma okamange konyora uri ntobwate field officers baito ntobwate team leaders baito yeitire mpaka ya chiro office mpaka indutu na chi manager to approve kirendo nande ya chire Nairobi yarigireri una bali bande bali Nairobi paka yamanyago koera so yamauka yetronsi ipi na naro omweli ogwakira bone customer omonyene kera gatima customer kera tera kitero ostera manyuna risk compliance ya Nairobi baba kiresim kuba bori gose mba apply the loan so esimi kero wake obeto yimo kibwango ngonyorore ya direri chiloni eloni ya okobekwa ase account because utaimugeti simi bako bashonga nayo wa apply the loan ambia mana sana kero kuri ilimete kerto gukwane lelo ni mwanje muri kwanyaranga nawe ate stress yichiwe sama itenga ngwenda gari obisi Jafari credits bakonga immediate loan kero kende tumanyi ngo modes of payment benki mogo tumika ama umonto nkashya gocho imuki kero to go beke to ko achbes cash rotation. Okay. Onya kuwe wangete, ocha na iguni yao, kore kerechi besa, cash te kore tiki. Igora ne iguni yao seke kau kiao, ase bengi. Okay. Gose M-Pesa. So normally toko beka chibesa M-Pesa, chirichire rubumia 3 ocha Ense. Na 1300 ko chigoro ebenki lakini kora ganno ne chiri busano obekero account yawe ye bank bado na boko bekero chi option ye chiribe but M-Pesa say emergency loans is the fastest kero ko ile 150 euro 50 chiri 10 M-Pesa mbwangu kera mbwangu bese gocha and then bank nero still it's very fast nero mbwango to kwakana. Okay. Mbia mana sana. Tumanyi ngonga abantu abange mbaroro babwate chi different institutions chokwena na chilona inu na Jafari credit nkikera gero umuntu achore nsemo yino ayinyorere kibesa kurwa sensemo yino ndobwate ntokoroka transparency at Jafari credit ndo transparency kusenko ebintu byetongo ibeka toremesa irinde customer ye chorera yate bukirento information yonsi kanyara wa apply chibesa kama chibesa irenga ago apply na kiregento kote bigore nango elezwa ento yakabiri ntore bwango asokoro chibesa cheito bwango togo process as compared ni financial institution chinde ento yakatato tobwate ntokoro kasi gasongo professionalism iwachira ofisi yeito tokora togoseriwo ebintu nebinge stokombi ngobore saved buya kyana ndo tomanyete ne customer no yo man ento yakane ebintu ngero gechandete most customers amangana korokwa loan balance statement tumotagete statement ya o manchi feserenga wakanire kai waikiri so ntungo kwa tore statement yago kerota gete offset so taito tera ni chibes cheto bwango chionsi customers imbara bago prefer na kaniro ni for 3 years nyugeta bone ga ngakane chionsi limo tingendera kona chuna ino so ngo bataibi ngo batore loan balance statement ya so bwango nigento kende balance ya yenyene data getere to kwa kila lituko no boli rero boli ma mungo charge muregero mundago sabe balance yero is free but the loan balance statement we charge 800 shillings. Okay. Biamono sana tigandigereri bali bagende tukubwati omoroberi Justin Abuga Obonyo asensemo chirichi mitandao ya Facebook nindo chabateba ngakorwa suko sikisaju Kajiado tuko pamoja biamono sana Teresa Kemndo agateba hi sister Fridah watching live from Murang'a biamono sana Alex G agateba mkoaje tuko poa sana biaoda sana sabu mugende tukubwati omoroberi andi nyoro mwanchumuri nako boli ngali tukoli goronga igwashindete all day yao
analanga Musa omalenga yagotebanga matongo SDA bo Chiogembo machoge chache Ikoba Road agotebanga litukuli igoro nigori arenge lyogosimike emete enche atebere nigachite maminjo nelitukeri kyagera kerakorigereria chibesa bagwakane bango nichire chinyi era tatu bigete holiday ya dadenga serikali esta irigare gotoira ne bango inaja tosimike emete yona sana sebali magenda gusanga ebirengere bino nabo igekero togenda gusanga nere Alex oyo gendete gutumanya igoro yobokoreri bwabo sensemo ya Jafari Credits ase okoena na chilons kora tutebingo challenges kichirimo okora mostly ekerimo okoena na chilons challenge tobwate nechi nyinge lakini ngotema tore twarigereria enchirenga otoranyare gochisolve lakini challenge tobwate ntangani as loans neringa okonyora chi customer nchiro chigocha chi apply chi abago kwa one of the documents omanya koreta after 2 days or expect anyore loan immediately kera nero or delete koreta into beyond is one of the challenges togotwa whereby customers back documentation echinde batigari challenge ya kabere togotwara neringa customer nchire tutebe na intungora abafanyikazi baitombare bataikonyara goikasegete kwanyoranga customer very flexible watch office so abunaro gutwara tore challenge ne ya gatatu togotwara neringa again togeronda to put straight about Jafari na Jabali it's an online organization and I is ego digital lenders tari yogo maene okonyora one marieta conflict area tari itu bono kwanyoranga ba chakire gosaria area tari company itu so abuno information kera batama the right name ya company there are those bago feeling the company neri okona na bakori neri bono na igwetere gana yene so tari intwe because bari very flagged when Safaricom so abo no a challenge neri to atuhare nero especially as some employees and then I think no chechi choka except ne yende payroll kero siekiri kwanyore customer yebugate emergency ne wiki yengima payroll ige siekiri so kwasi ni okonye customer ne customer njero chitaiko understand kere payroll yesiekiri ndori konya ku loan ndeo so ne challenge sana ekoboro nindoche oigo bare Geoffrey akotaba watching live from Javari Kisii I think it's nature bichene kora Kisii thanks sana Alex for representing us nobari na Kevin na boigo masi akotaba bonsi nobari meyomorobilyo Honorable Julius Omosomba akotaba as usual present from Mama Kara Settlement Scheme Nyamira County anawakilisha mbia mwana sana ababwatani bonsi mashabiki amatingo kabisa kuruiga soro gongorwa Gusii bagendete kubwatia umurubiri igabwe Ense yobonchirire omonchimule niyo tugende gusanganere Alex kurwa sensemo ya Jafari Credits yobayereka kwerera igoro yobokoreri bwabo nabagonye kubwate bulinde lyonsi nabagotoma ujumbe agenke wetera sinambiriga base screen yago otumanye ngayo kubwati umurubiri koru nabo igori buliri aga Alex kega no aliga ga studio abekago kumanya agali asotara igwa na ki Jafari Credits yegokora obokoreri bwabo akorende ngakyo orakwanira igoro yobokoreri asensemo yorogongo rwa Nyanza na tebenga mutienyoria bia twakoreti nande twabere ntogokori bia tutebenga obiyambori nga Kisii ngotema tore twakore biashara beimbi yabire igonkonya gotema tore biri bobe mono a challenge tobwate ne ringa tokonya gosaba account kigendere korika na toanyore customer chinyinge kero kende mubwate emerobelio asoko rigereria private entities tobwate murobelio yo ase na twara system upgrade na irigerere tibuya na included ye asaba kori ase bali bakora biashara
bono igo ntorigereti mutwe gochiko ranga tokonyara go lend to companies na riri na renga na tebe toigo institutions na school chinyagetari na bali bandu bakore biashara bindi so ngonya korigeretore na ritwa teba kire company bwata se gochakera so na Jafari credit yetu achakete check off asamangana SME na ngonya korigeretore igo twaburi gusana in fact no ne weekend no nyigoro ne holiday na ketu chisimi na bali bakore biashara bagochobisia itali expect konyore loan ku restore so ngonya ko batayitore nga mambi na mambiende konyore ngebintu bya bere buya ibintu bya change ndo bya smile na biashara na bara mutu abaligereiri igo actually ne merobeli mobwata sogo chikoligeria abonchureria baiga bakabake akero kende nabokora tomanyanga ngikeri mora chiko consider sabonchureria asabonchureria ndakwane asokorigereria kiaera tinde tikokwana mono onyore ngana into bali banene kapisa mbao bawa tukubanga kwabo lakini ntobe ntokorigereria savings ntobe ntokorigereria mangana CRB ase biashara bero mbaka torigereria ntobe ntokorigereria nga stock ya genana na nden ntobe ntokorigereria nga ne registered ose okoyekora mna ebye komonyene ase biashara ebikebike na ande biro mbaka tobanchi karanta karantas bakaba bororo bintu nimna travento korigereria ayungati yari murabe mo korigereria ari tengo morobelia yo no chobe kogochaka abwangoiga mugendete kuyorobelia asugo konya na robo abunchile na robo bebako egendereria ekero korigereria sensemo ya Jafari credits abantu barogwate bangam ekubabera kangogwekera na service akerkende mubwato morobelio obugo sisa izingo tumika muri mitandao yekerero umuntu rabagwa access ya apply loan ya online access ntora ntora rosia digital platform teno na USSD code kende customer currency kurwa sere apply lakini ntobwate chinjira chinde chia bwango whereby customer era icholia form asa currency akore email ye form igo just na documents chia alafu to process loan yeyo nenjire ndendo bwate gari ya company na wego ikan andons iwomo inko yerangere na bego che bakasende but under what circumstances because tarikero mondora chakorangeri oche tingo apply loan ya 5k mo che gosena semo gotumeka 1000 amatu mafutatu na wego ni eri loan ya 5000 ne loan ya nene sana neroni ya 5 million nene sana egento keron keringa asamanga na yoko na chibesa pesa te yonke na nyingi na kieko yaro mundo ko ego 5000 ose customer ko ego 5000 requirements chirichiri na chirichiri ya 5 million very special tutaga ki 5 million na 5000 5 million ni pesa nyingi customer nero ya mbole trinde na apply 35000 chioka Moko ngaboniga kuna karate 35000 choka acho lazima monganyi na moire mbake payroll surely kumotebya never 35000 never chiribusa never 5 million requirements inchirichiri eto baotinelinga oyo ability abugate nenke osenera mu akoira tena ro bata ability okwe mu milioni 3 lakini bwa mu akoira rwa misini so requirements chirichiri cyo koira chiribusa ne milioni nechimo so never chiribusa abatogo chasole because you are a customer ambia bona sana tieto sasa mutimoko makigo toko irana to sasa sensemo yo moelio yo morobeliga kerto kandete gusanganire Alex kora sensemo ya Jafari credits oyo gandete gutumanya igoro yo bokoreri bwabo mwanchimule to skato nyegera ngwera nanda segeke Kerubosio elinde ngumanyi amange Ndizi TV ubwansu bw'omugusi
Toba isawe chanda asora nyore chikeki chiogo chengera emeyega yao. Enyorero bokole liborobu ya aseduka ya Villa Valentino. Wogo koroseria chikeki chia kerengencho aseri goriri tarikogoita. Ngorosi atore chikeki chemeyega au unna chikeki chemeyega ye nyangi, engagement cakes, anniversary cakes, birthday cakes, themed cakes, corporate cakes, egati cake chinde chinyinge. Ningore nyorere keki ngi yeyokugania kwao asogo tutarira samaga chauru complex yogotoka imeyo chobosongo asamange gosekobeke oda yao twakere simi ase namba enoti isano na ibere enoti ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo isato gose 0702267163 boigo ngorotora megerio yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa Villa Valentino enyorere keki nyansu na boigo eyokuganya kwao. Como koko watorero. Osekiao. Yani mami utana kongoku muna ngokirira. Rero maragoba kara chebuyaiga. Nuruje ndiyokora. Tokwana kendi yose. Taro chinganje mamu mwabo. Olitari mwana toramugambere nje naye. Nite ndatokirio ngite nkwe. Nalete beshen bonango wike. Unahitaji shule ya kileo kwa mwanao atakayopata elimu ya viwango vya juu. Hurricane Academy wana viwango vyote vya madarasa kuanzia ECDE, CBC na Junior Secondary School. Pia wana mabweni kwa wanafunzi wanaotoka mbali. Wana maeneo ya wanafunzi kuchezea, madarasa ya kutosha. Wanafunzi wanapata mlo shuleni, maji masafi ya kunywa na magari ya kusafirishia wanafunzi. Sio hayo tu, Hurricane Academy inapeana scholarship kwa wanafunzi mayatima 50. Admission ya mwaka wa 2024 inaendelea sasa. Fika shuleni humo katika barabara ya Kisii Marani, Riatwenya. Hurricane Academy, the future is here. Oburimi nobonda nyoro morobiri rasembya no morobiri bubulimi nobonda asto chukwana igorije bimeli gati bimeli bitora chikoba to kwanira aso morobiri iga ntokwanire chinyanya tokwanire linagurie kegusi linagu liekerero nabo igo tokwanire cabbage nabo igo nto chikokwanira anda kento chikobeka mangana abira 3 igoro ya chi strawberry chire aso mugondo iga abuna morochega ndobwate chinyanya chitogosimeka preparation ya chinyanya koikoremo mugondo o prepare obe smart ko ndobwate chingoko na chitogosimekera ebindo biite bingo ligereri mugonda tosimekerete abuoyo bwetuko na ubotokonyete uroche chinyanya chireiga enyanya lituko litanganie karagwa prepare wakebika magobe ko buoyo otube oiraneria maraba Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchiri ni kiumbigia NTSA wago tumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo bare certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabu atebirasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegeria bare A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na wakana ngora boigo mbabuate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabuate birasi nigo bare omuchubo songo Gusii Dulux building lirongoli tangani opposite Zonic Hotel chinsaye chinde ngamona Nyamarambe na Kenyenya na boko bakresime asikina mbechi Sunshine Driving School, we fulfill your dreams. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi.
Yamano no mwanju muri on Ndizi TV and Ense asowera ne kichabe ngo kwari ne asomuru mwanone biyogo jagira litukira Jumatano ujagira Ense yamanenu sumbaka chinse to nenusu asekira litukira Jumatano ngo kwari nkanda ke komi kiromonto na watu mwana tuwe chaya eseke no kwanya Wikufa iti chombo chobo nyanzi. Wikufa chombo chobo nyanzi na chia kwa taibwe muchi. Ono nga make song na chirusi. Ngega no to kwa tabo kindu bakirengenjo badenga kibaki netembere mu kibako dire barigiriye birogo osinani ngibarenge to jokora ojese mu tware bose ngo. It happened na ngumbu na arenga. Bakantumire tigiti. Inje wa attend interview. Enje na kanchire gotiga. Gotoka nkali ondonga. Christmas. Muntu na temete sana utulinduro cy'abantu sababagima igarenge ko kora biasara byokonye bituma n'ekingende Omuga none kera ritukure Jumatano Ense ye munenu suya maragoba no muiroroye ritukuri aramisi chinsa isano ne mucha mugaso na Brighton Makori nendo twesa familia buna toba umuntu tagete bintu gete binene tangandi atagete gente kenena ali tanga okora naro cha kwa muchu Ndizi TV Ubwansu Gusii. Byakigima umwanche muligeria nengo kwaligania asentunda eyomoelio chinka kitondete gusanga imiyomoro bilyo bwense yobonchelia astogende gusanga nere Alex Onyancha korwa sensemo ya Jafari Credits oyo gendete kutumanya igoro yobokoreri bwabo mwanchi muli nabokanda utubwate sensemo chiche mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabaiga sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na watunya gwetera www.ndizitv.net andike yankwaligani elinde tabeto gusanga asobwamo meta Alex abantu mbaroro bakoimukia elon mbamaitingi bago chigokorera elon ari meta mete kwara handle cash asama tukamange chibesa no maite na kyogo deal na chirocho asabanta abaga bago imuki chibesa batamaitingi bago na kibago chitumike akora aba bango bosemya bia mono Fridah chibesa nchibuata matemu amange bagoteba kerota bwati ngokonyoro bwate birengererie bia ebinge nga kigo chitumia lakini na chigo chaiga birengererie bia koraki yasira so mosongo na tebete if you don't plan you must plan na yora nyara go succeed so chibesa nchitegete planning irengia sana kerogo chimukia monongo te yabantu nge loan keroko imukiri ngo irani ore ne faida aya keroko irani ne faida ngiye keroko ira chibesa ekyo nchichigo gokonya ose chichigo koiraniria besa ende yaiguru so elon keroko imukia imukie kubwate number 1 umupango na kigo chikoyo nkigo chiko chikorera na ndo inshwenga chibesa ekyo kwa chibekira sayu obangete gutumia ntubwate gente getangani tutebase bali bakore biashara na beranyarikana ngango korore biashara bie kinyozi ase kinyozi kia kwa gundwire ngento kegerete customer nchiri gocha gosito korosi besa nyinge sengecho bwate machine yayo so na bakomente machine ase kinyozi ekyo nande labda menta products chinde chirichira nyara ko enshwanga kinyozi gose salon yawo yaberengia na beranyarika ne biashara okora ne bie car wash endo kegerete car wash yawo tari konyora customers nyinge sengecho maybe otabwati after service engia or needed products gete na woko ire loan ochugore products yecho kiamno gochugora ngo enshwachire biashara yawo yakinire nyachibesa ngonya komenta kachire so asege songa bakoroka na gokora asset okogore asset ego generate income osego chigokonya go generate income na ande loan yana boko yeira go purchase long term assets no bolemo na boko ira go chi invest ase assets chinde chikoereta chibesa muna na bora ire personal assistant na tokero ke personal work machine PS system na bogo chigora
gwakabecia abandi bakoa chibesa banya gutumia ase naro naro rekenyoro ya itali ntagoro bole senge jamale makeire Gusii nemeyega nemenge onyore getie kiraho ekomboi kiribu sano paka 10 rituko ase egento nekyo nabagegokonya ase go generate income ase biashara biri bya okora so to basa koire loan ko invest yani ko chibeka tingo yeruka investing kiaraga no go chibeka ase bintu byakera rituko muna wakane transport wakane school fees wakane nyumba ose go chiko konywera ebintu bine byo gosera ngo twensi ngo nyutore no na mache to basa koira chibesa iki ose go chibeka ase gento getaikonyara gokoretera ebesa no wanjiri go chitumia gotumia besa chinde osa faida iliyo konyora kurwa ase besa ikwaye beka ina boko yetumia ase bintu byage binge legento kende tonyara kotware budget naro bori tinga ninya ko like budget nonye yoko reke biriti temine tinga neke biriti kora nyore ibiriti ebi abuchire bekano yeruka no pet cash yane limit yane nere so that na riora nyara ko spend chibese kya senchire ndonge aha mbie mana sana uno basemi uya kaisa ango nyorenga ko umonta ko imukielone okora chibesa chirima chakoboriria kunya koirane na lya chakubangi bana akorete chibesa chiri it's good to have a plan kero go chikoimukie loan omanyana na kiebese yago na kyobwenenta koyetumika mpaka ere because buna Alexa totebiringa akero koirane chibesa chiringo chirani ore ne interest igono bone torigi obekeno ne business ekonya go generate that income kerelituko erinde ko chikoira na at least kwagokera obokoreri bwaga sense meye chibesa Alex nimeta bantu mbaroro bakurigete ko rusiko gari abakumitinga kibara bakonyoro bokoreri bwaino bamanyingo nabo gotonyora ase njire nyinge Facebook ndobwate Facebook page into ya Jafari Credit ndole Twitter ndole Instagram all the social handlers baka LinkedIn so ndororo na WhatsApp ase number yetu ya Safaricom care yani ya customer care ndororo kero wachire se bosongo nabo gotonyora Twin Towers second floor no tokotoka na bogotonyora togokorera emirimo Nyamira ntobwate field officers ntobwate team leaders Omabei Kisumu County Chonspi chia Nyanza region and nayo ko ba coordinator obonsi kwarana ke mirime gende te ya se region yeye nichengo ba coordinate alafe gento kende Alex umonchumuri na boringa ngaki kera chiro bisyo metaba nambara bagukina bono igambo no basoire county metinto imyakeli ito bara ukina bono igambaro basoire county baganeti komanyanga ngaki Jafari ego korobo koreri bwabona kibako bagoso banyore loan yongo chakero bachirigali abisi ngora arumora maigeri akegomwa bamanyinga intubuna Jafari Credit ekina chi condition chito ekegana kitoko gani ngocha turo batarera asicho bisichabo ngo batarera toleri babwate chi meeting chinyagitari ngotorangari bareri babwate chi meeting chabo chenyagetari kere wiki twanyara kubekera twabakwanira riri sub county go twara meetings sub counties mchiro bagotorangari twenda twokwana na barabo so chi nabari muri babwate meetings nabarabo kwenda turi twabakwanira etindi twaro information igoro ye financial institution yeito enjirende nabo gocha office yeito tonyare gukwegeria tonyare gugweteria ibintu biritogokora irindo nyare ku understand nakyo gutumia chibesage buna Kisii prisons otorangari bare oira twagenda twabeke tent twagenda twabakwanira ribare parade abaskari bari ngo banyara twabakwanira twabayegeria ororo so chinjira nechinyinge tokobaikera nande twabakwanira lakini bari basoire emirimo boniga nabaho tutarira office osenga kieturanyara kubomera biyo muna sana achinga kitoko kolera nabagotomanyanga obuya bwo kwenyorera elon asensemo ya Jafari Credit simburbyo Jafari Credit na nateba na very much accessible kiwakire namba yetu yesi immediately ya customer care bwango togo serve none yetu ya Kisii iwekerere field officers bari baito bwango bawo assist nande bwango gocha office yetu twaokonya eto kende at Jafari Credit na nateba
ntobwate professionalism ntogokoramo ntogogoseri ntogokwa information yingia baro bagoteba bakogenda ase kwarigereria kwabori iswali ntagokoira neri torekere gento na twanyara gokonya na twa walk nae through the journey pakero gokore loan yao negento kende bwango tokuru chibesa chito bwango tokuru nande besa ntunto nchinto boreti mwesi pimotege chimilioni 10 mobekerania mochi mokorere gento yo toko achibesa icho acherito kelimo in fact milioni ana torakane no in the next 3 hours kero keregento kerege so bwango tokuru chibesa nande Jafari Credit is one of the best microfinance around. Okay. Oranyare gokonyo. Ndiaona sana. Ati yango elibageria bene o aligani wanchu muligeria gocha sobo koreri bwino na ndi nimetembaro bakurigere tisco gali babiri batatu na bokubatumira maiga. Mbia mono Fridah seribaga. No gotebanga karibu Jafari Credit. Gali Kisii eri ntonyare gokora tonyare kubaegeria uri biashara utatika kubahachi loan antonyare gosemani kadi lazima toko echibesa chioka twa gosemiri chisemichi nyare gogokonya iri ndonyare gokinye biashara byao na nogotebinga bali bakwe chironi ku story ne bagokora emirimo ebesa iri kitwakoire na gokwendo investia sagia yari kobeka segendo kerikira nyare gogokonya kekwebesa iri ndonyare kwirania besa ye otaiko ibugororo bonde bwonsi kyagere besa yoko irani na de kwanyanga ngoro cio faida nigento kende no kubatebinga Jafari Credit ningebwate services chingia as a check of products na ndengonya kuigora tore CMOU na bali bagochobisie to atobori ora SME mono tubarigerereti na ndibwango iganto nyore chi product chiranyare ko tokonya akokonya chi customer cheito. Mbia mana sana ande kora konera abantu mbaroro konyara bakwe kichileon batama actually bari ko irani loan karaba kwanera ase bali bakwe kichilon especially chi SME chiti biashara batama mo basagotama ori ogoeta chibesa enturaba yatore egento ringo toteinga eronyeno yana irete chiansire ko irani mochando na nyorete noyo lakini nde willing ko irani gwakorerwe ntokoroka restructuring eloni yanyara ko irana nebanga nechiri busano konyara ko irani kero motie seisa to seibe na bokorikero kwanyara ko irani kwanyorero ni ya erire so babate dawa ya deni ni kulipa so ya riogorioka alioranyara ko succeed as a biashara kere credit score nango changate ya bantama tukamange egento kwenta gukora sense no gutware credit score ngia because mambi na no tagetokore egento nyorenga no ganeti chibesa chigo gosukia ondete yo gutumia besa chitari chia kero muntu ngotumia chibesa chia bande pake serikali ya Kenya kwaranga president yeito yeko mukati nzikinde achigata ya IMF ngonye na World Bank ngonye chibesa nyare koros chipara Kenya ono nyensi yeito ya Kenya gego kabesa besa yacha gokora investments into atokore biashara byeito no gatosa onye serikali yego sawa na bagote serikali ere bugate chibesa na yachi gosaba chironi into patokorania biashara byeito na into koikato create credits ko hite bengia tanyara kwa access chibesa. Mbia mana sana nimete yo mama ndade wanakwanga biggest fan sana wa Ndizi TV wametoa kwani rero bawe chikoteita iskari so tigankwa ni my father akoroku Kennedy Morgan no mwalimu Nyamira aria na ndanje Ndizi TV sana na boni goende bali bamumanyete obwachireka Ndizi TV ne rero ka konya na my mom Nyanchama imaite na abana bane Nicole na Nita banjite kurigeria TV sana na baramu na baira maiga abatokora na barabuye gas na Jafari Credit nimbwata basani bane abange bandigereretie boniga banga shwete ngamambi ngorige toresho gali Facebook na bakwanire bono kabisa mbia mana sana so wikira nese studio na bayigo gusangana intwe amange tobe tukwemanya amange igoro yo bokoriri weno no gosemere kwane ngamwa nchumuli nabe kagotalira cia bisi chaino abega kumanya
amange igoro yobokoreri bwaino kondo mwancho murigereria gwikiraga abu no to gukorera umuroberi witkurera kondo ntarakora se Facebook page yane ya Fridah Keri nabo kwenda gali Honorable Brian Ngobasami agateba keep up the good work Enoch Makori agateba great job Sebastian Erasa agateba keep up the good work Clinton Nyaberi agateba very impressive mbia mono sana hasi bali mwabe mukubwatia omoroberio bwili tukolia lero kerondo chenga abande mbono bagendete gutuma ndabachi jumbe lakini ndirende biro bitu byatonyorire ande tosase nsema yakabire studio tobe tokumirana no moncherero nde tobe togosanganere esabali ayo boncherero akabaga gutumanya ngakiba gutumika kibasa korosi bintu nyoro mwanchi muri ile murobire yo anyokwabire gukuyubwate akorwe wikeria inensemo yakabire togosoa ebe ilinde tobe togokorokia na kibinde bikorosigwa nyora se wikeria niko tobe tokurigereria chi machine abona igani ko torabe tokurigereria ebintu biri babiri bakorose gwetera chi machine chirietera na Fridah Kerubo na magaich kamera soko ni kibna ebicha na bayeli ogire gwikira solia sinchira ya bene nere nyanchama Abigail karibu tena sana. Thank you Fridah. Asante.